awliya wa syuhada wa shalihin. Muhammad Al-Ghazali, Al-Malibari Asy-Syafi'i, wa Syekh As-Sayyid Bakri Syatah. Anallahu yaghfir lahum wa yarham. Sayyid Abi Bakar Masyhur Sayyid Bakri Asy-Syatah, Muhammad Syatah Ad-Dimyati, rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid darain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bisanadil muttasil ilal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain. Amin. Ila an qala wal qismu, bân dhinèng bâgiyân, ats-tsani, sè nomer duwâ'. Ma panèka solat sunnah, tusannu sè èsonnattaghi fihi è dhâlem ma al-jama'atu ponapa solat berjamaah. Solat berjamaah. Solat sunnah yang dianjurkan, yang disunnahkan dilakukan secara berjamaah. Apaan? Wa huwa dhinèng al-qismu tsani sholatul aidaini, panèka solat duwâ' tellasan Aidil Akbari, ropana tellasan rajâ, wal asghari, bân tellasan kènè'. Dhâddhi, al-akbar di sini sè maksud Aidul Adha, wal asghar Aidul Fitri. Jadi, nama lain dari apa? Tellasan Aidul Fitri itu ada Al-Aidul Asghar. Mon Aidul Adha, Al-Aidul Akbar. Makana mon Madhurâna apa? Tellasan rajâ, ya. Tellasan rajâ. Dhâddhi, mon Idul Fitri tellasan kènè'. Mon Idul Adha tellasan rajâ, ya. Bilâ èlaksana'aghi baina tulu'i syamsi, è dhâlem antarana terbiddhâ mata arè, wa zawaliha, bân lèngsèrra mata arè. Bân lèngsèrra mata arè. Ai wa waqtuha baina tulu'i syamsi wa zawaliha. Jârèya bâktona. Tapè sè sunnah rowa dilakukan ketika mata arè sudah satu tinggi, satu tombhâk. Maso' salat duha sudah. Jadi, jârèya sè sunnah. Kèng mon tellasan rajâ disunnahkan dipercepat di awal waktunya, ma'lè tamba luas bâkto untuk nyembelih. Mon Idul Fitri disunnahkan ta'khir, diakhirkan sedikit. Tojjhuwânna apa? Kaangghuy memberikan kesempatan kepada orang, ka jamaah yang masih belum mengeluarkan zakat fitri. Wa hiya, dhinèng shalatul idaini, rak'atani, panèka duwâ' raka'at. Duwâ' raka'at. Wa yukabbiru, bân atakbir apa sèra orèng, nadban, kalabân sunnah, fi ula rak'atayil idaini, è dâlem raka'at pertama dâri duwâ' raka'atta salat Id. Walau, bân sanajjân, maqdiyatan, panèka èqadha, alal aujahi, atas pendapat al-aujah, ba'da iftitahin, saamponna do'a iftitah, atakbira sab'an, kalabân pèttong kalè, wa fi tsaniyati, bân è dâlem raka'at sè nomer duwâ', khamsan, kalabân lèma kalè, qabla ta'awudzin, è dâlem sabellunna maca ta'awudz, fihima, è dâlem al-ula wa tsaniyah. Rafi'an, halè orèng sè ngangka', yadaihi, dâ' kaduwâ tanangnga orèng, ma'a kulli takbiratin, abhâreng sabbhân-sabbhân takbir. Ma lam yasyra', salagghi'na ta' amolaè pasèra orèng, fi qiraatin, è dâlem bâcaan, fi qiraatin, è dâlem bâcaan. Maksudnya, è dâlem bâcaan Fatihah. Bârâmma maksudnya? Dhâddhi, salat Id bârâmpa raka'at? Duwâ' raka'at. Duwâ' raka'at. Raka'at yang pertama disunnahkan, ya enggak? Hukumnya sunnah, disunnahkan membaca takbir pèttong kalè. Setelah maca doa iftitah. Nah, deh. Jadi, pertama takbiratul ihram kan? Allahu Akbar. Maca doa iftitah. Marè iftitah, buru pas atakbir. Allahu Akbar, sèttong. Allahu Akbar, duwâ'. Allahu Akbar, lèma'. Allahu Akbar, ennem. Allahu Akbar, pètto'. Baru kemudian lanjut baca ta'awudz, bismillah, kemudian Fatihah. Paham? Bânnè takbir kaadâ' pas buru iftitah. Salah. Sekali lagi, ini hukumnya sunnah. Misalnya, bâdâ imam, karena nyamana abhâjâng Id rèya pèra' sataon du kalè, terkadang blank, leppa. Apa polè ghi', apa, ghi' ru-buru dhâddhi imam. Makana parlo mental rèya parlo. Ngalatè mental dhâddhi imam itu menjadi ghâbây tarbiyah kaangghuy mental dhâddhi imam. Arapa ma' engko' sabâgiyân sè kellas tello' èsabâ' è dâjâ? Èsabâ' dâjâ. Karna tojjhuwânna ma' lè terbiasa dhâddhi imam, kan dhâggi'ân kan? Bisa. Biasa negghu' mik. Maca wiridan. Tanpa terasa itu adalah tarbiyah untuk melatih mental. Mè' pola bâ'na molè ka bungkona dhâggi'ân pas èkabhuto masyarakat. Èkabhuto masyarakat ghâbây khutbah, dhâddhi imam salat Jumat, tahlil. Kan la mental andi' kan. Nah, rèya parlona. Nah, terkadang ketika dhâddhi imam, mong ta' biyasa dhâddhi imam, loppa. Sèngghâna ketika takbir, Allahu Akbar, langsung, "A'udzubillahi minasyaitonir, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah," maca Fatihah langsung. Ta' takbir pèttong. Sa apa enjâ'? Essa. Sè ènger rowa orèng sè ta' andi' èlmo. Kenapa napa? Ènger sa masjid, yâ. Jamaah rowa ènger. Bârâmma ta' tao anu. Nyamana orèng loppa. Dan itu hukumnya sunnah. Ada. Dan ini sedikit sakonè', masalah sakonè' sudah dibesar-besarkan dengan temu orèng. Padahal masalah sunnah. Iyâ, mana orèng loppa. Kadhâng biasana orèng-orèng apa? Orèng-orèng awam sè oma tao kan rowa. Maka tebena apa ya kan, semakin orèng ghellâ' luas cakrawala keilmuannya, maka orang itu akan semakin kurang ingkarnya dâ' ka orèng laèn. Kalau kita sudah pengetahuannya sudah tahu, jâ' hukumnya sunnah, ya pèra' sunnah dinah. Neng-neng nyamana orèng loppa. Iyâ. Nah, dah. Jadi rakaat pertama. Jadi, lamun ada yang mengatakan, kalau sudah membaca ta'awudz, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," maka sekarang belum pot, artinya masih bisa diulangi takbir. Tapi kalau sudah membaca "Bismillahirrahmanirrahim", maka kesunahan membaca takbir pèttong kalè di rakaat pertama hilang sudah, lèbât. Bân ta' ambu dhâggi' èkodo' è rakaat kedua, enjâ'. Rakaat kedua berapa kali? Lèma'. Loppa polè, dinah. Misalnya loppa. Nyamana sunnah. Apa polè loppa ghellâ'. Ada sè maksud. Ma lam yasyra' fi qira'ah, salaghina ta' amolaè pasèra orèng ghellâ' fi qira'atin è dâlem maca Fatihah. Kalau sudah baca Fatihah, berarti sudah pot fadilana. Wala yatadaraku, bân ta' nambellâ pasèra orèng, fi tsaniyati, è dâlem rakaat sè nomer 2, in taraka, lamun adhingghâl pasèra orèng hu dâ' ka takbir, fil ula, è dâlem rakaat sè partama, ta' ambu, ta' bu ghântè'è. Ada. Titik. Wa fi lailatihima. Èsennadhâghi takbir. Wa yukabbiru ra. Wa yukabbiru, yukabbiru fi, wa fi lailatihima, bân è dâlem malemma duwâ' tellasan. Disunahkan membaca takbir. Nyamana takbir mursal. Min ghurubi syamsi, mulai dâri compeddhâ matahari, ila ayyuhrima, sampè' kodhu takbiratul ihram al-imamu, pasèra imam, ma'a raf'i sautin, abhâreng èparanyèng sowarana. Paranyèng sowarana. Nyamana takbir mursal, takbir mursal. Molaè marè maghrib langsung sampè' imam takbiratul ihram è bâktona salat Id. Pèra sunnah kita itu memperbanyak apa? Memperbanyak takbir, memperbanyak takbir. Sampè' dhiyâ ngoca', "Wa yusannu an yakuna dzalika takbir fit turuq wal manazil wal masajid wal aswaq wa ghairiha masyian rakiban qa'idan muttaji'an fi jami'il ahwal illa fi nahwi baitil khala'." Disunahkan membaca takbir itu è lon-jhâlân, kemudian è tempat-tempat, è dimma bhâi, masjid, pasar, dalam keadaan alongghu, ajhâlân, nompa', dung-tèdungan mèrèng, kita tetap disunahkan apa? Membaca takbir, kecuali ketika bâdâ è jeddhing, è WC. Iya. Ya, dengan catatan tetep ajâgâ adab, ya. Ajâgâ adab, tatakrama maca takbir. Mong satèya kan bânnya' adab tadâ'. Ha, bânnya'an hura-hurana. Mong lambâ' engko' enga' bâdâ takbir keliling bâdâ. Tapi bukan yang ada seperti satèya, mong satèya kan moso joget-joget tuh. Kadang-kadang. Tong-tong orang kok moso joget-joget tuh kan. Mong lambâ' dikoordinir moso pemerintah. Moso pemerintah. Berapa pickup lèng-lèng sampè' palèng pol sapolo la marè. Itu sunnah. Tapè ghellâ' dengan catatan harus sepi dari maksiat. Mon ghi' timbul maksiat, lebih baik jangan. Bânnya' mudarat, lebih baik jangan. Jadi, kesunahan ini selama di sana tidak ada maksiat. Mong sampè' pas, sampè' kan pas joget-joget. Ya. Nyamana takbir mursal atau mutlak. Terros, wa aqiba kulli sholatin, bân saamponna sabbhân-sabbhân sholat, walau bân sanajjân janazatin panèka sholat jenazah, ai sholata janazatin. Panèka sholat jenazah min subhi Arafata, dhâri ghu-lagghuna sholat sobbhuna, dhâri sholat sobbhuna Arafah, tangghâl 9 Dzulhijjah, ila asri akhir ayyamit tasyrik, sampè' sholat asarra di-budina bânnya'-bânnya' arè tasyrik. Nèka. Nah, kemudian juga bâdâ takbir nyamana takbir muqayyad. Apa muqayyad? Takbir muqayyad adalah takbir yang diikat kalabân sholat. Setiap selesai melakukan sholat, sholat apapun, baik sholat fardu ataupun sholat sunnah, bahkan sholat jenazah, disunnahkan at-takbir. Nyamana takbir muqayyad. Mangkana kan mursal. Mulai kapan? Nah, takbir muqayyad itu mulai setelah subuh è tangghâl 9 Dzulhijjah. Misalnya, lagghuna tellasan rajâ, ya. Tellasan Idul Adha lagghuna. Maka berarti mong tellasan tangghâl 10, kan? Nah, berarti satèya tangghâl bârâmpa? 9 Dzulhijjah. Takbir muqayyad rèya, yang itu takbir yang dibaca setiap kita melakukan sholat, baik sholat fardu, sunnah, atau bahkan jenazah, itu dimulai ghellâ', mulai sobbhu. Marèna sobbhu, è tangghâl 9 Dzulhijjah, atakbir. Enta' kellar taon sè ghi' buru, ya, engko' maca takbir, ya. Enga', pompong enga' bâri' rowa. Bisa loppa. Dhâddhi, tangghâl 9 maca takbir dhiyâ, engko'. Ghu-lagghu marè sobbhu. Arèya nyamana takbir muqayyad. Mon sè mursal, coma, dhâddhi mon sè muqayyad ghellâ' molaè marè sobbhu sampè' terakhir, è tangghâl 13 Dzulhijjah. Marè asar. Marè asar takbir, marè jârèya tadâ' la. Nah, jârèya nyamana takbir muqayyad. Bâdâ takbir mursal kapan? Molaè compeddhâ mata arè sampè' kalowar imam takbiratul ihram. Terros, wa fi asyri Dzulhijjati, bân è dâlem tangghâl 10 Dzulhijjah. Iyâ, rè tellasanna. Hina, è dâlem bâktona, yara, nèngalè pasèra orèng, syai'an, dâ' ka tong-sèttong, min bahimatil an'ami, dâri kèbân apa? Binatang ternak. Au otabâna yasma'u, ngèdhing pasèra orèng, sautaha, dâ' ka sowarana bahimatil an'am. Tos, tos. Dhâddhi ma'nana fi asyri Dzulhijjah, è dâlem 10 arè, è dâlem bulân Dzulhijjah. Tangghâl 1 sampè' tangghâl 10. Disunahkan maca takbir setiap kita itu melihat kèbân ternak. Apa? Onta, sapè, embi'. Disunahkan atau mendengar suaranya. Jadi, dari tangghâl 1 Dzulhijjah sampai apa? Sampai tangghâl 10 Dzulhijjah. Dalilnya, wa yadzkuru smallahi fi ayyami ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Qala fil Adzkar, qala Ibnu Abbas, Syafi'i wa jumhur, hiya ayyamul asyri. Hari-hari awal, 10 hari, 10 hari pertama dari bulan Dzulhijjah. Bulan Dzulhijjah. Dhâddhi, mon ngalè embi' è tangghâl 1 Dzulhijjah, maca takbir. Ngalè sapè è tangghâl 9 Dzulhijjah, maca takbir. Setiap melihat binatang ternak. Setiap melihat binatang ternak. Ya. Dhâddhi, istilahnya takbir è dâlem salat Idul Adha bâdâ tello' macem. Mon sè Idul Fitri coma sèttong, yaitu takbir mursal. Mon è dâlem bulân Dzulhijjah bâdâ tello' berarti. Oke. Pertama, takbir mursal. Nomor dua, takbir muqayyad. Sè nomor tello' rèya, takbir ru'yati bahimatil an'am. At-takbir ketika setiap melihat apa? Binatang ternak atau mendengarkan suaranya. Iyâ, bâdâ tello', iyâ. Nah, terros, wa sholatul kusufaini, bân sholat dua gerhana apa? Kusufus syamsi, gerhana matahari, wal qamari, bân bulan. Wa aqalluha, bân dhinèng palèng sakonè'na sholatul kusufaini, rak'atani, panèka dua raka'at, ka sunnati dhuhri, akadhi sholat sunnah dhuhur. Ada. Pertama, cara pertama dari sholat gerhana, akadhiyâ sholat sunnah dhuhur, qobliyah dhuhur atau ba'diyah dhuhur. Dua rakaat biasa. maca Qul ya al-kafirun, rakaat kedua maca Kulhu. Jârèya cara pertama. Cara kedua bârâmma? Wa adna kamaliha, bân dhinèng palèng sakonè'na sampornana sholatul kusufaini ziyadatu qiyamin, panèka nambâi sa'manjhengngan wa qiraatin bân bâcaan Fatihah, wa ruku'in bân ruku' fi kulli rak'atin, è dhâlem sabbhân-sabbhân raka'at. Sè nomer duwâ', sè minimal sholat kusuf gerhana sè samporna. È dissa' dhâggi' bâdâ sè palèng samporna. Minimal, arèya. Sampornana sholat gerhana. Apa? Yaitu sholat dua rakaat yang setiap rakaat bâdâ du kalè manjhengngan, bâdâ du kalè bâcaan Fatihana, bâdâ duwâ' ruku'. Seperti yang kita lakukan, ra. Nah, bâcaanna bâcaan sè pendek. Qul ya al-kafirun, moso Kulhu misalnya. Tapè ghellâ' carana abhâjâng jârèya. Duwâ' manjhengngan, duwâ' Fatihah, duwâ' ruku'. Bisa. Bisa kan? Pernah lako, iyâ? Bisa ngamallaghi? Ta' pernah binè'an? Hah? Pernah? Sapa ta' pernah mraktekkaghi, ma? Lakè'an kabbhi marè, iyâ. Berapa kali kan sering kok, iyâ. Andi, iyâ. Sè nomer tello', carana. Wal akmalu, bân dhinèng sè palèng samporna, ayyaqra'a, panèka kodhu maca pasèra orèng, ba'dal Fatihati, saamponna sorat Fatihah, fil qiyami, è dhâlem manjheng, al-awwali, sè partama. Maca apa? Al-Baqarata, dâ' ka sorat Al-Baqarah. Au otabâna qadraha, saokoran Al-Baqarah. Berarti du juz lebbi. Iya kan? Al-Baqarah berapa juz? Berapa ayat? Ya. 296 ayat. Surat Al-Baqarah. Sampè' juz 3. Du juz satengnga. Du juz satengnga. Arèya manjheng sè partama. Marèna Fatihah, maca surat Baqarah manjheng sè partama. Maca surat Al-Baqarah sekitar di sini 286 ayat. Ngarè. Rakaat sè nomer duwâ' bârâmma? Wa fi tsani, bân è dhâlem, bân rakaat nomer duwâ' sè partama ghi. Wa fi tsani, bân è dhâlem manjheng sè nomer duwâ', ka mi'atai ayatin, akadhiyâ 200 ayat, minha, dhâri Al-Baqarah. Ghellâ' kan maca surat Al-Baqarah, du juz satengnga, iyâ. Aruku', Allahu Akbar. Marè ruku', manjheng polè, Allahu Akbar. Maca polè Fatihah, kemudian sorat. Nah, yang dibaca sorat setelah itu adalah seukuran 200 ayat. Jadi, lebih pendek sakonè' dari sè pertama. Mon sè pertama kan 296. Ghâmpangnga korangè 86 ayat. Korangè apa? 86 ayat. Itu sekitar, dia sekitar mon 200 ayat, sekitar sajuz satengnga. Sajuz satengnga. Manjheng sè nomer duwâ'. Buru aruku' polè, i'tidal, terros ka bâbâ sojud, terros manjheng ka rakaat sè nomer duwâ' satèya. Bârâmpa rakaat sè nomer duwâ'? Wasalisi, bân è dhâlem manjheng sè nomer tello', ka mi'ati khamsina, akadhiyâ 150 ayat. Ka mi'atin, akadhiyâ 100, wa khamsina, bân 50. Berarti tos 50. 150 rèya sekitar sajuz, ya, sajuz salèmpèr. Kan dia tambah salèmpèr. Sajuz salèmpèr. Iyâ. Sayaqulu salèmpèr, ya. Jârèya 150 ayat. Manjheng sè partama, raka'at nomer 2. Sè nomer 4 bârâmma? Warrabi'i, bân manjheng sè nomer 4, kami'atin, akadhi 100 ayat. Ya, sajuzan lah. Sajuzan. Kira-kira berapa jam? Engko' pernah praktekaghi rèya ketika è Pujon sampè' 2 jam. Abhâjâng sholat gerhana 2 jam. Molaè pokol 1 sampè' pokol 3 malem. Start pokol 1, pokol 3 malem marè. Lah, ghi' engko' bâdâ Pujon. Waktu itu, sè dhâddhi imam kancana engko', Samsul Arifin. Ghi' buru tèghel omor, ya. Ya. Kancana engko' Samsul Arifin. Orèng Tangerang, orèng Tangerang sè ngimami. Qori, orèngnga bagus, kèng ta' hafal Qur'an, maca betul jârèya adâ'. Ya berarti cangghâ, engko' enga' lem-malem pokol 1. Moso abi. 1 sampè' pokol 3. Noro' sè palèng samporna, cara sè palèng samporna. Terros, bi khutbataini kalabân, abhâreng, bi khutbataini abhâreng duwâ' khutbah, ai ma'huma, abhâreng duwâ' khutbah, ba'dahuma saamponna rak'ataini. Ai tegghessa yusannu èsonnataghi khutbatani ponapa duwâ' khutbah ba'da fi'li sholatil idaini. Saamponna alako sholat duwâ' id, walau bân sanajjân fi ghadin. Panèka è dhâlem bâkto lagghuna, fima è dhâlem pendapat yadhharu sè jelas ponapa ma. Wal kusufaini Terus, terus. Wal kusufaini bân saamponna sholat duwâ' gerhana. Maksudnya, khutbana tekka' lagghuna, ta' masalah. Sè penting marè èlakonè duwâ' gerhana ghellâ'. Sè ta' gerhana, ta' langsung khutbah, tapè dhâggi' lagghuna misalnya, ta' pa-rapa. Wa yaftatihu bân mokka'a amolaè napa sèra orèng ula khutbatayil idaini. È dhâlem khutbah partamana dhâri duwâ' khutbah duwâ' tellasan. La bhunten al-kusufi, khutbah gerhana. Mon gerhana ta' ambu. Bitis'i takbiratin kalabân sanga' bânnya'-bânnya' takbir. Wasaniyata bân è dhâlem sè nomer duwâ', bisab'in kalabân pètto' takbir, bila'an halè ros-terrosan. Mon Id, berarti è dhâlem khutbana, khutbah sè partama diawali kalabân sembilan takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampè' sanga' kalè. Rakaat kedua, apa? Khutbah kedua, pèttong kalè. Dibaca kalabân ros-terrosan. Dibaca kalabân ros-terrosan. Terros, wa yuktsira wa yanbaghi, bân parjhughâ an yafsila. Ponapa kodhu mèsa pasèra orèng ghellâ' khotib bainal khutbataini, è dâlem antara duwâ' khotbah, bit takbiri, kalabân takbir. Artinya, khotbah pertama marè, ghibâ toju' maca takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Otabâna ollè maca tahmid, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. Buru pas manjheng khotbah kedua. Wa yuktsira, bân mabânnya' apa sèra al-khatib, minhu, dâri takbir, fi fusulil khutbati, è dâlem bânnya'-bânnya' pèsa'anna khotbah. Dhâddhi, maso' paragraf pertama, maca takbir ghâllu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Maca ghâllu, ma'asyiral muslimin. Marè jârèya maso' ka paragraf nomor 2, maca polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Terros, setiap paragraf itu dipisah kalabân takbir. Mon Jum'atan kan, kan, jamaah sholat Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Nah, kalau bâkto arèya enjâ', tambâi ghellâ', takbir ghellâ'. Takbir. Qala adabuhu, dâ' ka Al-Iktsar rèya, As-Subkiyyu, pasèra Imam Subki, wa la tusannu, bân ta' èsonnataghi hadhihi takbiratu, ponapa ghâpanèka bânnya'-bânnya' takbir, maksod takbir sè bâdâ è dimma, è khutbah, lil hadirina, kaangghuy orèng-orèng sè hadir, cukup sunnahan itu hanya untuk sapa? Al-khatib. Wa salatul istisqa, wallahu subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Bulu.